Бүкіннәрді республикабызды күнетінді дейерлік Сабантуй беремнері керді. Бар халық туңыл әші дұз туғаннары білен ішіраша, түрлі арыштарда қатнашы бүлеклер ата. Кімге бейрем, кімге іш? Яратқан жүршыларыңыздың қойсы район, қойсы шығар Сабантуйында шығыш өсе шағын білесігіз кілсе, біздің кетпаратына ихтибар білен қарағыз. Демек, 9 июн, ТМТВ телеканалы кешкі сағат 9-да музыкал қойма кетпарады. Мен Булат Байрамов білен.